Burung paling unik di dunia. Bukan yang populer, tapi yang paling aneh di alam. Hoatzin, burung yang memiliki aroma seperti daun busuk dan bahkan mampu berenang di air. Syubil, burung dengan tatapan tajam yang terlihat seperti makhluk prasejarah, memberi kesan misterius saat dilihat langsung. Kakapo, satu-satunya burung besar di dunia yang tidak dapat terbang. Lyrebird, burung yang mampu meniru berbagai suara di sekitarnya, termasuk suara manusia. Setiap burung ini punya cara hidup yang berbeda, dan sampai sekarang masih banyak hal tentang dunia burung yang belum kita pahami.